Экспо 2017 көрмесі әлемнің әр түкпірінен келген туристерді Астананың футуристік сәулеті мен Қазақстан табиғатының сұлулығымен таныстыратын үлкен пиар жоба дейді ресейлік мамандар. Сондай халықаралық көрме алаңындағы әр павильон түрлі елдің мәдениеті мен ғылыми жаңалықтармен бір күннің ішінде танысуға мүмкіндік береді. Ал басты назар Нұр әлем орталық павильонын аударылады дейді экспо қонақтары. Павильонның басты идеясы керемет. Көрме тақырбының болашақ энергиясы екен ескерсек, ғимараттың сәулетінде заманауи материалдардың қолданылғаны орынды, әрі тиімді көрінеді. Ресей павильондағы шағын бассейнде өздігінен жүзетін қайықтан бастап, Шри-Ланка павильондағы ағаштан жасалған алып пілдердің бәрі мен үшін қызықты болды. Тамыз айында іс сапармен Астанаға барамын. Сол кезде міндетті түрде тағы да аралаймын. В российском павильоне заказ.